Sate puripañño mahāyānaṃ bandhavicakkanānabhinnabhaṇṇasantānaṃ amo amo anabhinna amo santānaṃ abhut ubhut anabhinna abhut santānaṃ adha udha anabhinna adha santānaṃ aya uya anabhinna uya santānaṃ akesā uda so nimitta cittaṃ namāmahaṃ jayabhūtaṃ. Dhammaṃ upādakati kāyaṃ ratanadhammaṃ ehi upādakati āte kāyaṃ attamānadhammaṃ paripuṇṇaṃ iti itihidaṃ dhammaṃ upādakati kāyaṃ buddhaṃ sāsanaṃ dhammaṃ paripuṇṇaṃ ācariyavasīti bhavantu te. แล้วผมนำไหน พิธีกรงานแต่ง